si Maruli si Majutak mangorai media asa unang mangekspos naso karejo pamareta. Unang dipaboana hanes jala labat kian gerak ni pamareta mangurus aka korban bencanai. Sogorohana molo diberitakan media songoni nangpe memang songoni dok kenyataan nak. Maksudnya pabaliko nama fakta. Dohono nama nga rampung bedibain pamareta nang sotoho. Memang labat yan do gerak ni pamareta da. Sitoho naimay alang naibuan rohamuna nakarejoi. Alang naibuan rohamuna nama bantui. Karejo mau serius. Barita hono ni media ido hasil ni karejomi. Molo ture karejom ture dodohono na. Molo somar mukmus do karejom basongoni do paboaon na. Masa di orai ho media mengekspos ahana terjadi di lapangan. Ido karejoni unang pola bungka mediai. Dan saya masalah molo holana tangis nimu. Hudok mamusetuho. Dan saya masalah anggo holana klarifikasi. Inangi tiop matiangi. Turumah langsung tu lapangan ces unang holan anggo tampar baga.